Halo guys, hari ini aku mau makan nasi pakai lalapan. Ini ada lalapan terasi. Ini ada gulai ikan bandeng. Kalau di sini dibilang, kalau di sana aku nggak tahu ikan apa. Ya, ini ada lalapannya, ada jengkol, ada ikan bandeng goreng, ada wortel. Oke, sekarang kita makan dulu. Pastikan sebelum makan cuci tangannya dulu. Oh ya, sebelum kalian nonton video aku, jangan lupa like dan subscribe ya guys. Oke, kita mulai makan. Berdoa dulu sebelum makan. Sebelumnya aku kasih kuah dulu ya guys, biar asik. Wow. Ini benar-benar enak guys, ini ada sambalnya. Jengkol. Ini benar-benar enak guys. Ini semua resep sendiri ya. Paling enak banget. Sambalnya bener enak. Gila. Thank you udah nonton, jangan lupa like dan subscribe.